mar chudir sneachtar an tógal crí a bhí le feiceal a másc phobal go na ngálar na moileh. Tá scéal na hamarta mar chud den síl san níor thuisceir trí scéala. Agus ráta dí ostíochta dait ní fan géad a máscaí siúd bhí bhain ceithre blianas ví sa chundaí. Lóir muid leis nahar brín ó farí, sugar cúnta a baristeach í dóir, bhí hankar na hamarta agus na ggéircéime ach námíochta ar hílan phobal. Ar chud híad na dúchleine trib phobal na tuaithe. Testa gwn eisiau cwlwg yn amwyart sio, gwyl y frog y tanw, chyd ward oen i'r chyd ward bali, chyd ward deini. Gyda'r tîm, gyda'r gwyl deini ffwy frws y lar na hwyr, gwyl tiawli, gwyl deini enr a ffwy frw ffiant. Ta deini y dîl beli marag tal, beli edgehash, beli tŷ, gys y wac y sawl. Da hyrfa cwrsi dyr yn mydde, da hyrfa cwrsi banker art agos y cwrsi ergyd ysyn sy'n tir lar na hwyr. So gwyl y diwl ergyd y mahas na graag wyni yn y tir ysio gyda'r la deal agos la deal fo hynny'n yn hyta ar yn deini yla agos siwr ymwneud sy'n cart, ymwneud sy'n marla. Cloniam sgialti, gyrrealti deini gael hart y cartw ebre a na wal ober ar ffael fan y gonion sy'n chantar yn siog. Cyrra'n siad deini yn eisiau bri, diwl yn sian tanam mar ydy'r amas, gwyn yn yr fecyn sydd gwlsyd hen ydyn nhw a han i'r artag sy'n higlo ho ffasi at y hartwg sy'n larag a na wal y ffasi at yn sian fan y gonion. Ar yn yw sawr tu, mae'n sios y barasti gydor la carws dim lian yn amr sy'n agos dwchlan môr dyr a ta rydw i sog o'r ysgol ffac ac o calasti ffac ac o agos cwrsi edrych trihiw lefel bwynt yma ac o gwyl aspa ffasti ar gwyl ffiwntas y bwynt ylys agos hyfyrus gyda'r mô ffiwntas bydd yn y bobl hen. Ta stad tjensgli at o gwyn sy'n farastyn sios yn bliad i hwy hart Goro rwyd y bil sŵs le beth 3,000 dynnu o gwybod sy'n ystod tjonsgli at ysyn a hanes nid ysyn mwyn cobl ced na math ysyn hen on. Rwy'n namwnt sy'n amwys sy'n bliant y fi sy'n am hwy hart dyr han tri chlog na gybi amwnt i ffwyliau heffa sgwen y caran i ffagan yn ystod a hanes beth yw'r tawar corch yn hals o was. Cyn sioncra mi wneud test na hymyrte ar teulu yn sios y chantar? Tessa gym o fe gwybod yn sios y fforest yn sio gwol isog y ffagan. Gys hanna wain isog a dyn ni beth yw'n sinio ffaste ag ymart cortwgs larag ffasti at y wrth ffiwntas y bontilis dy herfa gwol aspa sy'n o'r ffael so wal yn sio. Tîm hena sy fforest yn sio nyr ecym dyn ni og y tart y giri ar fforma ha ffanya pas i hiniw agos gyrwm cestiar o fwyd dyta sy'n ffordd pas fan hynny sy'n tymyd i gymart. Cai har amart agos dyn siag y crian nad na chwanynt y sgiolti mor sy'n. Sy'n mysio gyda'r cai siaf e iawr triwar nis mesur da pwy jawl i hen. Fys ac o gwwl yn ffalwnt sy'n onmor gyda'r yn at i'r rhan a mac na nina fi hwn a dyn ni ffagal y ffobl yn sio ffagal na parasti agos brys yn siag crihi na tiawli yn y neini sy'n. Siilwm sy'n na ahan dynnu og, na ahan dynnu ffiw a agan parasti na pobl cacw gybi cwys agan sydd a cacw diosti ar yna cortw beth yw'r syl na beha ni sfar. Wel, la ahan dynnu, wel gwan part yn ffobl sy'n boes la ymart sacw. Agos sy'n gwagan sy'n dwchlan môr ag yn diamot a ffac yn neffa gyda'r spirit y ffobl y girisw agos y hogan yr eist. Cyn tŵr do hos y chitws y ffobl ag yr gas nabert y ianw ag na grwpi pobl yn sioc o jonach? Mae partia agos grifa yn grŵp pobl nad yw podric yn o'r nad yw costio pobl yw gwneud sy'n agos chor mae plan fforbryn sy'n yn y mwynhau plan cwyd blianau agos plan tianau cwyd blianau ta mar o'n mae'r ffordd yn plan fforbryn sy'n ta mae gan beth yw'r tawr ta talag am o tasg o'r sy'n edrych dyr bon gyhetiwl yn sio pleg y sgansel agos sbiniw i enw'r hysg yn y ffosti art agos yr hysg war na diosti art y ffosti sy'n ffobl sio gyda tar i enw gyda higi enw'n sy'n amod am ar o'n ffonio dyr an ffosti art y horror ffoel da gini agos testio gwyd mae ta ddyn i gobor yn y gant yr hen gwyd sydd y tarin poi o'n y gwydibre gwyd sydd cael tarig sy'n gyhetiwl gylogont yn y bobl hen agos yn sy'n gwwl effartig sy'n ffosti yn ffobl nis linia cael si sys la lort realtish, la lort politiart, la coliar i condai, la lort hanna ni gyda'r lort ffobl fi ta gwybod agos i grifwr son o ffobl agos hartar beth tabl o wain agos cael wal med ynys agos cawl ar drion sy'n amod am ar o'n a tioncar agos ta enchor ag hanna ni o'n ti esogi mor dwrt mag ddyn ti eisiau yn sy'n ffroses sy'n. Yr ancam sy'n y ffobl hart yn sio tesaf yn gweld grwpi a gwybod y wyhyn sy'n
bhfuil daoine tá gobar ar bhain Jóna go ar bhaile na bobbal hen agus caitim redemption sin din na ghfuil mórtas cinne ghfuil mórtas cantar am hin sin agus recinn tú mat mórtas cantar an sin caihíonn sin dochas tabar na sííarta ar ná fasta te gon caiimi de bhéh réalna fu a fasta ghil go gaihí cuasaí ebre go gaihí cuasaí aige agus go gaihí cuasaí cloine agus bhachasáil hanú a bheith teart le heile a gan an dochas bonus a sin bhfuil tá mid caiiltear fad.